Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanottí RSO hoóde gurúp ibáre kissú hotá hoó zar. Tuáñra fúinle fúno, no fúinle no fúno. No man's land or bútore tuáñra RSO furuf duniyai dekí jehator gurúfore luksani goijjó de. Tuáñra RSO ye politik goijjó de. Bangladecor fulic kiyólla laiggó no man's land ot? Honó ekkán dec no man's land hoóde yíanor mazé zai no fare. Tuáñra loi zai, tuáñra guli salai, tuáñra maijjó. Yían de asé ARSA re kes banaitó sót. Honódin banai no faribá. RSO re hoó zar de tuáñrattú maa boin asé tó, biri boin asé tó. Ruáingar mumin maar boine boddac gorí no faillé, tuáñra biri boin síñor óibo. Eddúr kodom no maribá. Tuáñrare mana gorá zar, marra. Tuáñrare mana gorá zar de RSO hoóde dol ibá. Gan gurúp eriya, tuáñra Bangladecot zeddún gan gurúp asó, tuáñrare hoó zar de Ruáingar maar boin Ruáingot boddacor baáre ói gilé goi. Dui lombori Karbala moidanor juddó ibá goríbo, gorí aibó. Ek lombor Karbala moidan di giyé goi, dinolla cóhid ói giyé goi. Añárattú dui lombori Karbala moidan bana foribó Arkanor zobinore din basaibálla, maa boinor dai tulibálla. Torár maa boinore gan gurúp Bangladecot toráre hoó zar de. Síñor goittó mone no hoilé, fuazzíore hána baitó mone no hoilé, tuáñra kamin cúri do, cúri do, cúri do. Toráre mana gorá zar. Ruáingar maar boine boddac gorí no fare de eddúr no goijjó. 15 minite toráre kóttom, kóttom, tukura, tukura gorí fare tuáñrare. Tuáñra sinó né? Tuáñra hár loge kélor? Tuáñra ki rastare borbad dito sór? Gom ói zagói. Allar waste. Joldittú joldi faisala gorí felo. Joldittú joldi. Joldittú joldi. Noile torár maa boin kañdibo. Torá cóhidi goríba de né, tará de cóhidi óibo. Asuriya no dibo tuáñrare. Border smuggling group. Torá bútor mikká do. Toubatilla hái, Allar rastar fore do. Zai no faror, bimbiyari goror, goró goi. Tuáñrar Allare tuáñra juab diba. Tuáñrar loge de borderor government uda miyalate. Bangladecor juan ókkol borbad zar de. Yián tuáñrar mamala. Lekin Arkanor juan ókkolore defa goredde, juddó goredde, lorai goredde, inor fore zodi se tuáñra endilla gorát tákot, tuáñrar maa boin cóhid óibo. Tuáñra kissú no de Ruáingar maar boinor sarme, yián hoitó mone gorer. Kissú no de tuáñra. Tuáñra zero. You nothing. Tuáñrar advisor ókkol, bodecor advisor ókkol, zero, zero. ICJ ttú lama foribo Bangladecor kemot. Añára Ruáinga zat asé de under United Nation. United Nation ottú full anjam lowa foribo. Independent hone diye, Arkanore hone borak goijje, South Pakistan hone banaiye, British. British government ottú awa foribo. Independent foundation British lama foribo. Kemot. British ottú guarantee lowa foribo. Independent foundation ottú guarantee lowa foribo. Ruáingar zat firot zaibálla. Hefazotor lockor loi, Bangladec loi noó. Ói na, Bangladece bout goijje, modot goijje. 71ot Bangladec boinne, 78or mazé repatriation goijje, bout motta goijje. Bangladecore Bormaye sukor no gone. Gufon no laibo. Faisala. Arkanor zobinot juddó soler, lorai soler, duniyare boyan gorí di. Nam ki? ARSA. ARSAr mutaáte ówa foribo faisala. Bangladec loi, Borma loi, Mog loi, terrorist group loi, in honodin ói no fare. We want repatriation through ARSA. Arkanor zobinot hók bonai de ARSAttí. Hono jomatottí no, hono gurufottí no. Yián zanai dir. You call British government, come down in the camp. Come down, ICJ, World Court, come down, United Nations Secretary, together come. Join work. Endorsed by Bangladesh. Next, Rohingya cannot go to Bangladesh. Last order. Bangladec loi Borma loi cukti ówa foribo, tor manúic añár decót no aiyó kar. Aile, ói thaimor mazé duniyattí gosil ówa foribo. Diplomatic loi. Yián Bangladecor ham. Full United Nation, ICJ, beggún lami, Independent Foundation British, British government ottí ai faisala yián gorí di. Agreement, World United Nation, ICJ court, in loi ówa foribo. Hefazote Loskor full gosil ówa foribo. Bidecor timottí, bidecor militarittí, ARSA army only in charge border Arkan, inside the Arkan, yián ówa foribo. Noile Rohingya zatore tuáñra repatriation gorí no fariba. Boitók ówa foribo. ARSAr amiror loge hotá ówa foribo. ARSA mutaáte Rohingya zat firok ówa foribo. Girós ARSA, not you. Tui no to bodda. Hénkiya gorór. Tui mozak gorór goddói. Rohingya zatore firalai debe tui kunná, tui bábit. Bora aña dóri saá de, tui kunná. Tor sóbittí, tor bodittí tui fusár goddé, tui kunná. You nobody. ARSA somebody. ARSA óiye de girós. ARSAlla abas tuli mocora loi gorí faribi. Mana nai. Kusur, kusur ham há foribo. Tui ki goijjot Arkanot, tui zanot, 2024-ot, añára no zani. Añára boidecotte advice gorí di. Tui kemon mazé beci foisa horsa gorot, tui kiyólla foisa horsa goribi? Tore ki beiye ni? Ingraze hoó de, "Who are you? What you want? What the game you do that in the camp? Before you do the game in Arkan State, you all join do the game." Tora beggún miya loi game kelaiyó Arkanot. 2024-ot 108wa leader group beggún miya loi. Tuáñra ARSAre furaibálla kucíc goijjó, faijjó né? No faro. ARSAre tuáñrar loge miyal gorí faijjó né? No faro. Kiyólla? Murda zinda goitté saiyé de etolla. Age mazé, añár maa boin, junusat ói giyói. Añár elómdar ókkol luksan ói giyói. Añárar sif waris ma luksan ói giyói. Tui ki goijjó Arkanot, tui zano. Ehón kemot, kem loi, tui loi, hono taluk nai. Firok zaibo ARSA loi, ARSAr faisala loi. Yián gongori demakot gólogoi. Kemot asé de ARSA loi boro goi, hotá yián ói no fare. Añár amirottú hono kusur nai. Añár amirore escort di Bangladesh government ottú, Rohingya government ottú aní Ruáingga sarme búa gora foribó. Tarfore ze zagattú aiccé hé zagat foóñsai diya foribó. Bangladecót giyé de hottí, Arkanor zoñlottú, Arkanor zoñlot foóñsai diya foribó. Hono decót foóñsai no fare. Yián dustur. Yián border case. Border case furai giyói. Hono case nai. Hefazot loi, taza gorí, ocúd goittó giyé de, biyaram gom gorí, ze zagattú aiccé hé zagat foóñsai diya foribó. Faisala Arkanor zobinot amir asé. Arkanor zobinot amir loi fúañ foribó. Arkanor zobinot juddó gorédde, lorai gorédde, ibá óilde Ruáingga represent. Not you. Kemore samlaibi, samla. Manúic foóñsai dibi, abas yián stop done from the now. You must stop your move. Don't play the game and Rohingya population. Please, you must understand. Use your mind. Rohingya population inside the camp, majority, they no one outside the leadership, call leadership 28 group. No, nothing to do it. Only lone ARSA. Rohingya represent. Rohingyar baf, Rohingyar bái, Rohingyar hók, ARSA Army. Kam gorí faribi. Candila gorot bála, foisa horsa gorot bála, foisa zettí faibi faibi, yián tor order. Duniyai de zane, Rohingyaye zane. Foisa kengori dola goijjot, kengori goijjot. Honikka tore modot no der, kella dibo? Tui loi Rohingya zar loi ki taluk asé? Tor fise fise duñredde, iín kunná? Honikka añára ette gorí de no. Islamic rule loi kodom mar. Islamic law loi kodom mar. Nobir torika loi kodom mar. Noile mamala cúndor no óibo. Serof ARSA loi faisala ówa foribo, duniya ai lami faisala ARSAr sáte ówa foribo, Rohingya firot zaibálla Arkanor zobinot. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hono talukot nai de yián furuf. Ki Rohingya tat no buzo? Ki tuáñra beci buzo? Ki añára Rohingyar mar fuain no? Ki añára no buzi? Ibá mondur hotá hoódde, buzí to. Buzi dongor hotá hoileyó buzibang. Rasi dongor hotá hoileyó buijjum. Za keda zagar hotá hoile buzi. Kiyólla ze zagar hé hotá. Ki tuáñra Rohingya hotá no buzo? Sofa sofi foijjó duwa. Part 1, part 2 video. Iín fúni cuppe cappe ói zaiba buli aros gorá zar. Zofa zofi goríba cúndor no. Allar dórattú basi no faribá. Kemor bútore bout dilla mamala goríbo. Hotá óilde ki? Gondi urat. Gondi rosi horu. Gondi yián, gondi hoóde né ki hoóde? Uore ure di híni. Boiyar bicí óile fari zaibogói. Rosi yián siri zaibogói. Ar mikká zai uñitto foribogói. Maincór góror salot uribogói. Gasór agat bazi zaibogói. Lekin urat de rosi hár átot? Ehón Arkanor zobinot rosi ARSAr átot. Bout dilla hálaibo. Zatolla bála ónne bála. Burai óile yíanor mazé ARSA honodin nái. ARSAr ham óilde juddó goron, maa boinor hók loi, maa boinore firok loi don. Óilla buli beggún faisala ARSAr mutaate ówa foribó. Yián hoitó saidde. Hotá beci hoilé, beci yó maf gorí diyó. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.